Hi, it's Usako. While there is no official grammar list for the JLPT level N5, these are the most common and are expected to be covered. For N5 particles, please check out the link above in a separate video. Now let's hop to it. です is, am or are depending on the situation. For example, これは人参です。This is a carrot. 人参はおいしいです。Carrots are delicious. ませんか Would you, shall we, or do you want to do something? For example, 一緒に行きませんか Shall we go together? この人参を食べませんか Do you want to eat this carrot? があります。There is something. For example, テーブルの上に本があります。There is a book on the table. カバンの中にペンがあります。There is a pen in the bag. がいます。There is or is something. For example, トイレに誰かがいます。There is someone in the toilet. 庭にうさぎがいます。There is a rabbit in the garden. ましょう。Let's or shall we do something? For example, もう遅いから早く帰りましょう。It's getting late. Let's hurry up and go home. パーティーを始めましょう。Let's start the party. ましょうか Shall we or shall I do something? For example, 宿題を手伝いましょうか Shall I help you with your homework? 少し休みましょうか Shall we take a break? てください。Please do something. For example, ちょっと待ってください。Please wait a moment. ここに名前を書いてください。Please write your name here. 手はいけません。Indicating something is prohibited. For example, cannot, must not, or may not do something. For example, ここに入ってはいけません。You must not enter here. 写真を撮ってはいけません。You must not take a photo. ちゃいけない。Must not do something. For example, ここに入っちゃいけない。You can't enter here. 写真を撮っちゃいけない。You can't take a photo. ている Similar to English's in to indicate an action is ongoing or current state. For example, 私はテレビを見ている。I am watching TV. 日本語を勉強している。I am studying Japanese. に行く To go to do something. For example, 私は映画を見に行く。I am going to see a movie. 私は友達とピザを食べに行く。I am going to eat pizza with a friend. ないでください。Please don't do something. For example,
気にしないでください。Please don't worry about it. この人参を触らないでください。Please don't touch this carrot. のが好きです。のが好きです。To like doing something. For example, 人参を食べるのが好きです。I like to eat carrots. 漫画を読むのが好きです。I like to read manga. のが上手です。のが上手です。To be good at something. For example, 私は絵を描くのが上手です。I am good at painting. 彼は歌うのが上手です。He is good at singing. のが下手です。のが下手です。To not be good at something. For example, 漢字を書くのが下手です。I'm not good at writing 漢字。彼は人と話すのが下手です。He's not good at talking to people. まだっていません。まだっていません。Have not yet done something. For example, 手紙はまだ届いていません。The letter has not yet arrived. コンサートはまだ始まっていない。The concert has not yet started. より、方が、より、方が。Something is more than something. For example, 暑いより寒い方が好きです。I prefer cooler rather than hot weather. 昨日より今日の方が人が多い。There are more people today than yesterday. の中でが一番。の中でが一番。Out of group, A is the best. Out of group, A is the most something. For example, new, old. For example, クラスの中で彼が一番頭がいい。Out of the class, he is the smartest. 公園の中でこの花が一番きれいです。This flower is the prettiest flower in the park. つもりです。つもりです。Plan to or intend to do something. For example, どうするつもりですか? What do you plan to do? 謝るつもりです。I intend to apologize. なる、なる。To become. For example, 洋服が汚くなるよ。Your clothes are going to get dirty. 私はピアノを弾くのが上手になった。I became better at playing the piano. たいです。たいです。Want to do something. For example, 私はお寿司を食べたいです。I want to eat sushi. ちょっとゆっくりしたいです。I want to relax for a bit. たり、たり、たり、たり。A list of activities or attributes, for example, do things such as something and something. For example, テレビを見たり、買い物をしたりした。I did things such as watching TV and shopping. 日本に行くときにラーメンを食べたり、お寿司を食べたりしたいです。When I go to Japan, I want to do things like eat ramen and sushi.
たことがある。たことがある。To have done something before. For example, 日本に行ったことがあります。I have been to Japan before. ウニを食べたことがありますか？ Have you ever eaten sea urchin? んです。んです。To explain or emphasize the sentence's content or soften the request or order. For example, 本当に行きたくないんです。I really don't want to go. そのケーキを食べたいんです。I want to eat that cake. 過ぎる。過ぎる。Too much or too something. For example, big, busy, expensive. For example, 昨日は食べ過ぎた。I ate too much yesterday. その映画は面白すぎる。That movie is too good. 方がいい。方がいい。It is better, it would be better, or should. For example, 彼に謝った方がいい。You should apologize to him. パーティーに行かない方がいい。It is better if you don't go to the party. ので、ので、because of, given, or the reason is that. For example, 暑いので気をつけてください。Be careful because it is hot. 壊れやすいのできちんと持ってください。Please hold it properly as it is easy to break. ないといけない。ないといけない。must do something. For example, 食べる前に手を洗わないといけない。You must wash your hands before eating. もうそろそろ帰らないといけない。I have to go home soon. なくちゃ。なくちゃ。must do something. For example, 食べる前に手を洗わなくちゃ。You must wash your hands before eating. もうそろそろ帰らなくちゃ。I have to go home soon. なくてはならない。なくてはならない。must do something. For example, 食べる前に手を洗わなくてはならない。You must wash your hands before eating. もうそろそろ帰らなくてはならない。I have to go home soon. でしょう。でしょう。Isn't it? Or aren't you? It seems, or right? For when the speaker is not sure or is a rhetorical question. For example, 明日は晴れるでしょう。I think it will be sunny tomorrow. これは何でしょうか？ What do you think this is? 前に、前に。Before something or in front of something. For example, 食べる前に手を洗ってください。Please wash your hands before eating. 駅の前にパン屋があります。There is a bread shop in front of the station. 手から、手から。After doing something. For example, 仕事が終わってから遊ぼう。Let's hang out after work. 日本に着いてから電話をするね。I'll call you after I get to Japan. Thanks for watching. If you enjoyed the video, please subscribe and check out my other videos. See you next time.